Индіркі Ибіг аалдағы пасталығ школаның туразы Таштып аймаанда ла нимес, тиксі республикада иң иргілернің санында полар. Пӱӱл ағаа пӱдірілгеннең пеер 110 чыл толча. Пу син тустың аразына ол кӧріндіре иргілен парған. Аймах ӱлгӱзі аның орнына наа школа пӱдірібізерге пӧгін тутхан. Че 32 миллион салковай табылбаан. Соонаң пӱкӱлезінең наачылабызарға сағыс полған, ол тоғыстарға 10 миллион кирек поларҷых. Ол син хорадығларға аймах ідӧк тимде нимес. Ам прай андағ ахча чоғыл, кӧп ахча чоғыл. Аннаңар чартыхти пу тураларда, школада ремонт ит парчабыс, я. Пу чыл 650 муң кӧріл парған. Мин сағынчам, ол ахча пӱдір салза, паза чыл ещё пірее ахча пирерлер. Пӱдірігҷілер пеер кіргеннең неделя ла пол парды. Анзы тыхтағ тоғыстарын апарарға чарлалған марығ илееде сӧӧ тартыл парыбысханынаң палғалыстығ. Тус асхынах. Итчең ниме тізең, пас азыра. Тоғысчыларға ікі класс пӧлиинде поллар алыстырыбызарға, стенелерні чылығлабызарға паза пластик кӧзенектер турғызыбызарға киректелче. Таштып аймааның устағ-пастаа прай пу тоғыстарны 1 сентябрьға тоозыбызарға пӧгін тутхан. Че кирек киліспин парғадағ. Андағ даа полза, Индіркі Ибіг аалдағы олғаннарға ӱгредіг чылы тузында пасталар. Пӱдіріг тоғыстары тізең уроктар соонда ла апарыл турар. Пӱӱл парта кистіне 28 ӱгренҷі одырары кӧрілче. Оларнаң ӱс ӱгретчі тоғынар. Ӱгредіг апарарға класстар читкіҷе. Оларда пӱӱл тыхтағ тоғыстары иділбес. Школа пӧгін хоостыра пазағы чылда пӱкӱлезінең наачылал парарға кирек. Ирткен чылда Индіркі Ибіг аалдағы пасталығ школада модульный туалет турғыс парған. Аның турчатхан паазы 400-че муң салковай. Амды ол ағас-хызыҷахтарға ачығ соохтарда тасхар чӱгӱр чӧрерге кирек чоғыл. Школада тыхтағ тоғыстарын идер сурығны Индіркі Ибіг аалның чуртағҷылары аймах синдегі ӱлгӱлер алнында турғысханнар. Пос кӱзінең чылығдирға кӱстенгеннерӧк. Амды кирек пу син парчатханда школа пӱкӱлезінең наачылал парарына ікінҷілес чоғыл. Пӱӱл чайғыда Таштып аймаандағы ӱс школада килкім тоғыстар кӧрілген полған. Улуғ Сиде спорт залында паза Чыланнығ аалдағы пасталығ школада тыхтағ тоғыстары иділ парды. Хал парды Индіркі Ибігдегі тоғыстарны ла тоозыбызарға.